على من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد، الطبيب البشير الشفيع النذير، الذي أخبر عن ربه. Masih. Di antara seekor jin berini. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ خزائن الله نورا، وتكون لنا فرجا وفرحا وسرورا. اللهم بحق محمد الذي هديت به الناس، وجلعت به الأوراس، وبحق عمر العطاس، وما حواه كتاب القرطاس. أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد القرآن الحكم بين الناس، وأن تنزل بأعدائنا كل بأس. خزائن الله نورا. اللهم بحق محمد الذي هديت به الناس، وجلعت به الأوراس، وبحق عمر العطاس. Mara-mara kabel jârèya, nèng bentuk kala jârèya. Naman terakhir, Pan, naman. Cepat, Pan. Terraghi kabellâna jârèya ceppet. Kana kabbhi jârèya bân cangghel jârèya. Mara pan ceppet dâ' enna' pan. Dewan ghuru-ghuru dâtengngaghi. Bângaseppo lakè' maupun binè'. Padâ dâteng ka bangsa jamaah. Ca-kanca, kenalan-kenalan. Morèd-morèd santrè bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng sè ngabây bhâghus dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng sè patolong, orèng sè abhânto dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng sè ngatorè ghânjhârân kabhâghusân kaangghuy bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng sè atawassul kalabân bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Bân sadhâjâ ommat Islam lakè' maupun binè'. Bân motor sadhâjâna èsapora dhusa-dhusana. Patè' ramana berkah kobhurna. Salamet dâri sèksana Allah. Dhâddhi orèng sè ahli sowarghâ sè tèngghi, ollè ridhâna Allah, ollè kalambhâna Allah, ollè belas kasih sayang Allah. Ollè syafa'at Rasulillah. Syafa'at para ulama. Syafa'at para auliya. Syafa'at para sholihin, syafa'at para ghuru, syafa'at bângaseppo. Bân mal-madhâr kalabân kèngèngnga barokah-barokahèpon sè kasebbhut. Mal-madhâr bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Sareng ana'-ana' poto bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Keluarga-keluarga bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Santrè-santrè bân jamaah bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng sè atawassul kalabân bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng sè ngabây bhâghus dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Ngatorè ghânjhârân kabhâghusân dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Mal-madhâr sadhâjâna senantiasa mendapatkan keridhaan, pengampunan, kalambhâ'ân, sareng belas kasih sayangèpon Allah, dapatkan pertolongan, perlindungan, bimbingan, ma'unah, inayah, kifayah, riayah, wiqayah, himayahèpon Allah. Mal-madhâr kèngèngnga barokah-barokahèpon pangajiân, barokahna kabhâghusân, barokahna para ulama, barokahna para auliya, barokahna para syuhada, barokahna para sholihin, barokahna para ghuru, barokahna bângaseppo. Mal-madhâr èparèngana tamba barokah omor, barokah artana, barokah rejekkèna, barokah abâ'na, barokah na' potona, barokah keluargana, barokah santrè-santrèna, barokah jama'ahna, barokah jam'iyana, barokah pangorbanna, barokah parjuwanganna. Èparèngana barokah kasabbhâ, barokah mata pencaharianna. Barokah kanikmatan-kanikmatanna. Bân mal-madhâr kèng tambâ'ân taufik sareng hidayahèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi lan-jhâlânèpon pètodhuna Allah, èparèng kajembhârân-kajembhârân, kagembhiraan-kagembhiraan, kabhungaan-kabhungaan, kabahagiaan-kabahagiaan dhunnya akhèrat. Èjhâuwaghi dâri kasossaan-kasossaan, kasempekan-kasempekan, kaserbegân-kaserbegân, kasalekkowan-kasalekkowan, mal-madhâr èpakar majâr otang kalabân ghâmpang, èparèng ta' bhuto kaangghuy otang. Èbhânto dhâri bhâjârân potang-potang. Moghâ-moghâ èparèng jembhâr rejekkèna ollè rejekkè sè halal sè barokah. Moghâ-moghâ èparèng husnul khatimah. Èparèng lanjhâng omor taat kalabân Nabbhina Allah. Lanjhâng omor menjunjung tinggi aghâmana Allah. Èparèng sehat, bârâs, salamet, aman dâri cobâ'ân, dâri musibah, dâri balâi, dâri bencana, malapetaka. Salamet dâri fitna-fitna, salamet dâri kadhâliman sè dhâlim, dâri dengki orèng sè dengki, tellep orèng sè tellep. Bâlâ nyarong sè la nyala, ganggu sè ganggu, salamet dâri kakafiran, kafasikan, kafakiran, kamiskinan. Salamet dâri ghâlina atè, kotor atè, petteng atè, kerrèng atè, ghâring atè, lopana atè, matèna atè. Iman kowat, Islam bisa memperjuangkan aghâmana Allah di ngudina lampana Rasulullah. Terrossaghi perjuangan-perjuanganna para ulama, para aulia, para syuhada, para sholihin, para guru, para bângaseppo. Dhâddhi jhâlân, dhâddhi sabâb, dhâddhi parantarana kowat Islam bân umat Islam. Jhâjâna Islam bân umat Islam, mennang Islam bân umat Islam. Mator tambâna èlmo sè bânnya', èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah, èparèng tekka hajhât kalabân ghâmpang, tercapai cita-citana, bârâna sukses usahana, bârâna terkabul parnyo'onan-parnyo'onan. على هذه النيات وعلى كل نية صالحة. وعلى نية القبول وتمام كل سؤل ونيل كل مأمول. بحق سيدنا طه الرسول صلى الله عليه وسلم، لهم الفاتحة. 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 Para pemirsa, para mitra pengajian Banyu Girion yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, è dâlem bulan Ramadan menjelang buka puasa, gitu, kita sekalian lagi bisa mengikuti kegiatan tanya jawab lewat neng SMS ke nomor 0817318800. Ada beberapa pertanyaan sè ampon la maso' dâ' ka bhâdhân kaulâ, termasuk sè bâri' jhughân. Pertama dari 0877 3101 81474. Kami ulangi, 0877 3101 8147, 74. 0877 3101 8174. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaan, kadhi ponapa hokomma aotang pèssè pas èsèrraè bhârâng? Saarghâ bhârâng kasebbhut. Saarghâ pèssè kasebbhut mungkin sè kènto. Mator sakalangkong sami-sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dhika ènto aotang pèssè èbâjârin bhârâng sè saarghâ bân pèssè sè èotang. Dhâddhi, hokomma majâr otang pèssè panèka ta' pas masthè ollè secara otomatis. Bâdâ sè kèngèng, bâdâ sè ta' kèngèng. Dhâddhi, bâdâ persyaratan-persyaratanèpon sè pasaran kèngèng èbâjârin bhârâng kasebbhut. Dhâddhi, otang kènto kodhu èbâjâr sesuai kalabân jennissa. Dhâddhi, otang pèssè ghi' kodhu bâjâr pèssè jhughân. Mon aotang bhârâng misli, bhârâng sè bâdâ padananèpon, akadhi bherrâs, ghulâ bân samacemma, maka panèka èbâjâr kalabân bherrâs, ghulâ bân samacemma. Nèka kan tamaso' akad qard. Qard panèka ghi' kodhu majâr sè sapadanèpon manabi bâdâ padananèpon. manabi sè andi' nilai, andi' qimah, qimah. Maka panèka èbâjâr kalabân imanna. Ollè èbâjârin kalabân bhârâng, tapè atas dhâsar keridhaanèpon kedua belah pihak. Dhâddhi, dâ' remma carana ghi' kodhu akad polè. Dâ' remma ya engko' ya, Pa', ta' andi' pèssè, jâ. Misalnya, mara sèngko' majârâ otang jârèya kalabân bhârâng rèya la. Arèya engko' andi' otang ka bâ'na kan 1 juta. Arè arghâna sakala 1 juta rèya. Ridha apa enjâ', bâ? Iyâ, ridha, ta' pa-rapa jâ' la. Iyâ la, engko' majâr otang kalabân bhârâng rèya. Sè 1 juta jârèya rèken lunas polè, yâ. Yâ. Nah, nèka atas keridhaan kedua belah pihak, dhâ' nyamaèpon. Ampon la sami-sami sepakat. Bhârâng ka'dinto ampon la sepakat èghâbâyâ ghântèna pèssè. Bân kodhu pajellas nilai bhârâng ghânèka. Nilai bhârâng nèka cè' mola, mola kala endâ' èarghâi kalabân arghâ sesuai kalabân otangnga. Dhâddhi, mon otang 10 juta, atau otang 1 juta, bhârâng rèya cè' la kan èarghâna 1 juta bân sèngko'. Dâ' remma ompamana èbâjârâ 5 juta, arapa jâ' bân sèngko' èkala'ana bhârâng rèya. Kèngèng. Karena ampon la sami-sami rela rèken èarghâi 1 juta sesuai kalabân napa nyamana bânnya'an otang. Dhâddhi ghânèka ampon ajhuwâl bhârâng rèken pas. Ya, bân sèngko' arèya arghâna 2 juta rèya. Dhâddhi bâ'na mon kèng la kalanda bân sèngko', arèya la èbâjârâghina ka bâ'na sè 1 juta jârèya. Dhâggi' 1 jutana jârèya bâ'na ra nambâ 1 juta bâ'na. Nah, ta' ponapa, manabi ampon la sami-sami ridho macem kènto. Selama tidak menimbulkan gharar atau kesamaran. Ghânèka contona. Bisa ghi' ta' ollè manabi tanpa keridhaanèpon orèng sè èbâjâna otang, misalnya ta' ridho, "Enjâ', engko' ta' ngala'a jârèya ghân arghâ 2 juta. Otabâ engko' ta' ngala'a arghâ jârèya 1 juta, enjâ', engko' ta'. Engko' mènta pèssè, engko'." Ta' bisa èbâjârin ya. Otabâ nilainya ta' jelas, arghâna bârâmpa rè, pokok la pas kala' arghâna dhu jârèya. Ya, arghâna bârâmpa bân. Inilah, jaja-jaja jârèya. Matemmo budi. Nah, ta' sah mon sanèka nèka. Ta' sah. Kemudian polè, manabi pasaran èsyarataghi molaè dâri awal, awal otang. Arèya, ya. Engko' ngènjhâma pèssè ka bâ'na, ya, ngotangnga pèssè sekian 1 juta. Ghu'-lagghu' bân sèngko' kèng èbâjâna bhârâng, ya. Ghu'-lagghu' bân sèngko' èbâjâna bhârâng. Nèka jhughân ta' kèngèng. Kèngèng panèka. Dhâddhi, otang èbâjâr kalabân bhârâng kènto bisa sah, bisa ta' sah. Sah manabi kesepakatan anyar antarana kedua belah pihak, dain bân madin, orèng sè aotang bân sè maotang. Manabi ta' dhâddhi kesepakatan, ta' kèngèng. Otabâ arghâna ta' jelas, jhughân ta' kèngèng. Otabâ disyaratkan molaè dâri akad pertama, nah, ta' kèngèng jhughân. Sabâb panèka tamaso' qard. Qard panèka kodhu raddul mitsli fil mitsliyat wal qimati fil mutaqawwimat. Qard panèka kodhu mabâli bhârâng sè sapadâna. Bhârâng kasebbhut manabi bhârâng panèka misli, bâdâ padânanèpon. Bân kodhu mabâli arghâna manabi kènto bhârâng sè bernilai, sè tadâ' padanannya. ولا يجوز العدول عن المثل إلى القيمة إلا برضا الطرفين. Ta' kèngèng orèng panèka sè jhâ' lakaran otang misli, kemudian èbâjârin kalabân qimah tanpa keridhaanèpon kedua belah pihak. Jadi, awalnya kan mon jhâ' lakar otang pèssè, ghi kodhu bâjârin pèssè. Panèka èntè'na dâri bhârâng, ghi kodhu bâdâ kesepakatan laèn panèka. Bâdâ akad laèn, bâdâ ridho, saling ridho antara keduanya, bâdâ kesepakatan anyar. Bân orèng sè andi' paotang berhak kaangghuy nolak, "Jhâ' engko' ta' mènta bâjârân jârèya, jhâ' engko'." Nah, berhak menolak macam panèka. Berhak jhughân kaangghuy ridho, "Iyâ ta' arapa, engko' kenceng jârèya." Tèmbhâng bân bâ'na dhâggi' majârâ lan-bilân, ghi' ta' ètemmo jhâ' bilânna. Ta' arapa jhâ', engko' la rela jâ la. Kèngèng. Kèngèng nolak. Kemudian pertanyaan berikutnya dari 08179364769. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terro onènga masalah otang emmas. Misal 10 gram, arghâna 10 juta. Dhâggi' kassa' dhing pon èbâjârâna napa ngala' arghâ emmas sè mangkèn, termasuk larang lebbi 20 juta, 10 juta. Bân dâpa' ka 10 gram, bân dâpa' ka 10 gram. Napa ngala'a nominal uang 10 juta, tapè ta' dâpa' 10 gram. Iyâ, nèka jhât sè aotang panèka otang emmas la, karna ghi' bâjârin emmas. Bârâmpa emmas nèka? Emmas nèka graman. Mon jhât 10 gram, ghi' bâjârin 10 gram. Mon, napa nyamana, mon ghi' 5 gram, ghi' kodhu bâjârin 5 gram. Arghâ bârâmpa saos, ghi' pagghun. Pagghun emmas ghânèka, gramna emmas. Tapè umpama, sèng ampon la dâpa' ka bâktona majâr, misalnya, anèka pasanan orèng nèka mènta bâjârân pèssè, misalnya, mènta bâjârân pèssè. Nèka bisa dengan catatan kodhu taqabud. Kodhu serah terima neng è tempat akad kasebbhut. Jadi, nyamana berdamai, istilahnya berdamai kalabân aghântè bâjârân kalabân bâjârân laèn. Kalabân bâjârân bhârâng laèn, bâjârân pèssè. Padâ bân emmas mènta bâjârân salaka atau bhârâng laèn. Ollè. Dengan cara panèka kodhu serah terima neng è majelis kasebbhut. Sabâb pèssè panèka dikiaskan dâ' ka, napa nyamana, alat tukar salaka bân emmas. Jadi, tapè nèka pon ta' samè jenis. Mon ta' samè jenis panèka wajib takobut, ghun ta' osa tamasul. Ta' osa tamasul. وإذا اختلف الجنسان جاز التفاضل ووجب التقابض في المجلس. Dhâddhi, karena laèn jenis, dhâddhi mon bhidhâ jenis, ollè salèng lebbi, artèna menguntungkan atau merugikan, ta' pa-napa. Asalkan samè ridho bân takobut fil majlis. Serah terima neng è majlis akad kasebbhut. Nominalnya bisa bhidhâ. Nominal bisa bhidhâ. Atanya sè mèrengngaghi jhughân sami-samiyâ ngaollè ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abdhina cabis pamator, Kèyaè, orèng binè' asolat, apowasa, apasa, maca Qur'an, bâ' ètarèma amal ibadana? Oh, nèka bâdâ sosolan, ghi. Bâdâ sosolan pertanyaan nèka bâru korang mungkin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga ajunan selalu ngaollè ridhâna Allah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wa iyyakum. Wa lakum mitslu dzalik. Abdhina cabis pamator, Kèyaè, orèng binè' asolat, apowasa, maca Qur'an, tapè bângal ka lakèna, bâ' ètarèma amal ibadana? Wah, nèka sè maksod. Mon sè ètarèma nèka kan solat, powasa, maca Qur'an. Nèka mon ghi' memenuhi persyaratan orèng iman, ikhlas, sesuai kalabân tuntunan syariatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka ampon la ètarèma. Bhâghus niyatta bân yakin orèngnga jhâ' ètarèma, pola ètarèma. Coma mangkèn panèka, mon orèng panèka bângal ka lakèna, hubungan lakè binè nèka kodhu adhâsar ketaatan dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi kabbhi sè lakè maupun sè binè panèka kodhu adhâsar ketaatan dâ' ka ajunanèpon Allah. Orèng binè èparènta kaangghuy ta'at dâ' ka lakèna, asalkan bânnè è dhâlem hal-hal sè nyalaè dâ' ka parèntana Allah, dâ' ka laranganèpon Allah. Mon nyalaè dâ' ka dhâng-ondhâng Allah Ta'ala, ta' osa toro' nè'-binè. Dhâddhi sè kodhu atoro' panèka èngghi panèka sè jhâ' lantaran napa nyamana sè ta' alanggar dâ' ka parèntana Allah, "La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq." Ta' ollè ta'at dâ' ka manossa mon è dhâlem rangka ma'siyat dâ' ka Allah. Dhâddhi mon lakèna panèka marènta ma'siyat, ta' ollè atoro' sè binè' bhunten. Ta' ollè atoro'. Sabâb panèka malanggar dâ' ka ajunanèpon Allah. Orèng lakè' panèka sebagai penanggung jawab. "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Fas-salihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Wallati takhafuna nusyuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna. Wa in ata'nakum fala tabghu 'alaihinna sabila, innallaha kana 'aliyyan kabira." Kè'-lakè' otabâ lakè' arèya pamimpin, pamimpinna nè'-binè', binè'-binè' jârèya pimpin. Karna Allah Ta'ala panèka aberri' kalebbihan dâ' ka kè'-lakè' attas nè'-binè', èberri' kalebbihan, kalebbihan akal. Akal kè'-lakè' nèka 90% dâri syahwatta. Dhâddhi kè'-lakè' panèka kodhu dhâddhi pamimpin è dhâlem rumah tanggana. Karna kè'-lakè' ka'dinto èparèngè kaunggulan bân Allah Ta'ala, termasuk di antaranya sè aberri' nafakoh panèka kè'-lakè'. Sèngghâ nè'-binè' kodhu ato'at dâ' ka sè lakè'. Polana kè'-lakè' la kala aberri' nafakah. La majâr jhâ' mola la. La majâr bân arè ka sè binè' nèka. Toro' oca' sè binè'. Sè lakè' ta' osa toro' oca' ka sè binè'. Sabâb sè nyarè nafakah panèka bânnè nè'-binè', kè'-lakè' sè nyarè nafakah. Maka nè'-binè' kodhu toro' oca' dâ' ka kè'-lakè' salama ta' malanggar dâ' ka hokom-hokomma Allah. Orèng-orèng binè' sè soleh, iyâ rèya orèng binè' sè to'at dâ' ka Allah, bân sè ajâgâ abâ' è nalèkana sè lakè' tadâ' entar ka Malaysia, misalla. Jâgâ abâ'. Jhâ' pong-pampong ka orèng. Napa polè ghun entar ka kottha, entar ka lowar kottha, entar ka lowar polao sakejjhâ', sènga' jâgâ nè'-binè'. Jâgâ abâ', nè'-binè' sè soleh sè bisa ajâgâ abâ'. Ta' èpong-ampong ka orèng. Sampè' ka ropana ta' èpaampong ka orèng, bhunten. Jangankan bâdânna sè laèn, ropana. Anèka ta' èbâghi ka orèng, model sanèka. Nèka orèng sè solihah. Karna Allah Ta'ala panèka ampon la ajâgâ. Èlindhungin bân Allah Ta'ala ampon. Bân Allah Ta'ala soro totobhi mè' bâdâ aurat apa-napa'an panèka. Èarghâi nè'-binè' panèka. Èarghâi. Padâ bân rang-bhârâng kassa', mon èsabâ' neng etalase, kan kèng èarghâi kassa'. Èsabâ' è dâlem lemari, èarghâi. Bânnè pas ètak-calatakaghi. Mon sè ètak-calatakaghi kassa' bhârâng ta' arghâ nyaman, ta' èarghâi nyaman kassa'. Andi' nèka, andi' nèka pas ètak-calatakaghi neng war-lowar, neng lân-jhâlân, nah, kan ta' èarghâi nyaman. Tapè mon pas èpen-sempen, berarti nèka èarghâi. Begitupun nè'-binè'. Nè'-binè' panèka semakin notobhi dâ' aurat, panèka semakin arghâ nè'-binè' nè, semakin molja mongghu ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon bâ'na rèya tako' nè'-binè' jârèya tako' nusyuz, maka bân bâ'na rèya kodhu èberri' nasehat. Nè'-binè' la bângalla ka sè lakè'. Nah, berri' nasehat sè lakè', bi' sè lakè'. Mon ta' èberri' nasehat bi' sè lakè', sè lakè' sala kèya. Bânnè ghun salana nè'-binè' malolo. Kè-lakè ma' ta' aberri' nasehat. Ompamana, nè'-binè' panèka ampon ènasehatè pagghun, ta' endâ' toro' oca', maka jhâ' kapolong tèdung bân sè lakè'. Jhâ' kapolong tèdung bân sè lakè'. Sè binè' pagghun ta' ollè nyèngghâ takala ta' èkapolong tèdung. Sè kè-lakè ta' ngapolong tèdung panèka bagian daripada syariat Allah Ta'ala. Ternyata la èdina'aghi la èkapolong tèdung pagghun. Pagghun bhâi ta' ghellem toro' oca'. Dâ' ka sè samastèna dâ' kawâjibhân-kawâjibhânna dâ' ka hak-hakan sè lakè', ta' mennuwè dâ' ka hak-hakan sè lakè'. Èko ollè pokol nèka. Ollè pokol kalabân dalil Al-Qur'an. "Wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna." Pokol. Ollè pokol nè'-binè' panèka. Pamarènta jhâ' pas ghâbây dhâng-ondhâng sè nyellennè. Ghâbây dhâng-ondhâng sè ta' padâ bân dhâng-ondhâng Allah, sè nyalaè dâ' ka dhâng-ondhâng Allah Ta'ala, ta' ollè. Ghi' polana èpokol sè binè', èlaporraghi, sè lakè' ètangkep. Nè, karana ghendhengnga sè aghâbây dhâng-ondhâng ta' èsasowayaghi bân dhâng-ondhâng Allah. Salana sè aghâbây dhâng-ondhâng. "Fa in ata'nakum fala tabghu 'alaihinna sabila." Mon jhâ' la karana to'at la ghâbây noro' oca' sè binè' jârèya, jhâ' aghâbây ghârâ-ghârâ bân kè-lakè', jhâ' aghâbây alasan-alasan kaangghuy masossa ka sè binè', maberrâ' ka sè binè'. Jhâ' ghi' aghâbây ghârâ-ghârâ polè nè'-binè' malè, apa nyamana, malè jân pegghel. Ollè. Mon jhâ' la kala to'at, jhâ' sampè', napa nyamana, ghi' pokol polè mon jhâ' la to'at. Pokol, salana sè lakè'. Sè binè' panèka andi' kawâjibhân dâ' ka sè lakè'. Mon la èolok bân sè lakè', èolok ka ranjhâng, èolok ka laman. Adâ' remma iyâ parlo ghi' lakè' pon. Pas ta' dâteng nèka ompama, nèka sala nè'-binè' panèka, orèng nèka bânnè bhendhunè sè lakè' nèka. Tèka malaèkat noro' bhendhu. Malaèkat noro' bhendhu, Pangèran noro' bhendhu, pas. Mon nè'-binè' panèka èajhâk polong tèdung, pas ta' endâ' èkapolong tèdung. Anèka nè'-binè' sè dhârâka nèka. Èlaknat sareng malaèkat. Neng è dâlem hadis sahih Bukhari Muslim, "Idza da'a ar-rajulu imra'atahu ila firasyihi, falam ta'tihi fabata ghadbana 'alaiha, la'anathal malaikatu hatta tusbiha." Orèng lakè' sè la ngajhâk ka sè binè' kaangghuy apolong tèdung, pas ta' endâ' sè binè', sèngghâ sè lakè' jârèya pegghel. Makè laknat bân malaèkat panèka. Sampè' ghu-lagghu pagghun èlaknat nè'-binè' kènè. Ta' endâ' èkapolong tèdung. Sabâb kè'-lakè' panèka dhing ampon la ngajhâk, ternyata ta' ètekkanè, nèka bahaya nèka. Bisa-bisa dhâggi' entara zina. Ghârâ-ghârâ sè binè' ta' endâ'. Ika. Asalkan sè ta' maksiat dâ' ka Allah. Toro' sè lakè' nèka. Mon nè'-binè' nusyuz nèka artèna, nè'-binè' nèka ta' ato'at ka sè lakè', sè jhâ' la kala wajib èto'atè. Sèngghâ kalabân nusyuz sè binè', nè'-binè' nèka ampon la malanggar ka sè lakè', la ta' terocca' ka sè lakè'. Maka sè binè' panèka ampon la ta' wajib ènafkaè, pon. Ta' wajib ènafkaè. Ompamana, nè'-binè' panèka dhâddhi sè nomer duwâ', otabâ dhâddhi binè sè nomer tello'. Nèka tèka ta' èkapolong sakalè ta' masalah. Manabi nusyuz. Ta' èkapolong sakalè ta' masalah. Jhâ' rèng nusyuz. Yâ, nusyuz panèka ma'siyat sè binè' dâ' ka lakèna è dâlem hal-hal sè jhâ' lakar kawâjibhân dâ' ka sè binè' wajib èto'atè. Mon sè ta' wajib èto'atè, bhunten, ta' nusyuz, bhunten. Sèngghâ ampon la nusyuz nè'-binè' nèko, "Idza nasyazat saqatat nafaqatuha." Ta' wajib ènafkaè. Nah, mangkèn, anèka bâ' ètarèma'a kabhâghusânna sè binè' panèka, solatta sè binè', ibadana sè binè'. Kadhinèng ka sè lakè' panèka bângal mapeggel ka sè lakè'. Mon kèng è dâlem hal-hal sè samastèna atoro' oca' apa ta' atoro' oca', sampè' peggel sè lakè', nèka lakar bâdâ dhâbu, bâdâ hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta' ètarèma bhunten. Solatta bân kabhâghusân-kabhâghusânna ta' ètarèma tenan. Ibadana bân solatta ta' ètarèma. Bâdâ neng è riwayat Sunan At-Turmudi atau At-Tirmidzi, At-Tarmudi sama bisa, bisa saos. Turmudi, Tirmidzi, Tarmidzi padâ bisa. "Salasatun la tuqbalu lahum salatun wa la tas'adu lahum ilas sama'i hasanatun." Dhâbuna Kanjeng Nabi, tello' parkara rèya. Tello' orèng, tello' kalompo' rèya, solatta ta' ètarèma. Pas kabhâghusân, kabhâghusân ta' sampè' dâpa' ka langngè' jâ. Artèna padâ ta' ètarèma kèya. Padâ ta' ètarèma. Kabhâghusân, kabhâghusânna berarti ibadana. Pasèra'an panèka. Partama, al-abdul abiqu hatta yarji'a. Ghi panèka kabulâ otabâ budhâk sè mèngghât dâri lakèna, pas ta' molè, anèka solatta ta' ètarèma, kabhâghusânna ta' ètarèma. Kemudian, yang kedua, kelompok yang kedua sè ta' ètarèma solatta bân kabhâghusânna, "Wa imra'atun batat wa zawjuha 'alaihi sakhitun hatta yardha." Orèng binè' sè ngènep orèng binè' jârèya è dâlem kabâdâ'ân lakèna panèka peggel, nèka pagghun ta' ghellem ètarèma. Sampè' sè lakè' panèka ridho. Mon sè lakè' ridho, buru ghân ghânèka ètarèma polè solatta sè binè' panèka. Kabhâghusân-kabhâghusânna, ibadah-ibadana sè binè' panèka ètarèma polè bân Allah Ta'ala, karna sè lakè' ampon la ridha polè. Kemudian yang ketiga, "Wa imamu qaumin wa hum lahu karihun." Bân imam sèttong kaom sè èkapeggellin bân kaom-kaomma ghânèka. Dhâddhi, kalèbun kèng èpeggellin. Dhâddhi, DPR kèng èkapeggellin bân kaom-kaomma. Nèka imam secara umum. Termasuk jhughân imam-imam bhâjâng. Ghânèka ta' ètarèma solat, ta' ètarèma kabhâghusân-kabhâghusânna. Tapè panèka, nèng è dâlem katerangan sèttong kitab, Imam An-Nawawi madhâbu, sè maksod la tuqbalu panèka, ta' ètarèma panèka, maksodèpon Ghânjhârân nèka ta' kakabbhi, ta' lengkap, bhunten, ta' samporna. Ghânjhârân panèka namong sabâgiyân. Ta' kakabbhi, bhunten. Ta' penno. Ta' penno. Abhâjâng, tapè ta' penno, bhunten. Ghânjhârân sè ajunan èpon Allah ta' penno. Alako bhâghus nèka, alako bhâghus nèka, ta' penno. Èberri' nè' sakonè' nakarana èparèngè. Akibat dhâri bângal ka sè lakè'. Bângal ka sè lakè'. Pon. Pertanyaan berikutnya dari 0877 7702 3798. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad Hariri dari Desa Punten Timur, Ketapang, Sampang. Izin bertanya hukum tentang orang minjam uang di bank atau sosial media lainnya yang ada bunganya. Mohon penjelasan. Terima kasih. Kembali kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nèka manabi tang paotangan ta' ollè mabudhu, ta' ollè budhu'ân. Nèngnge bank nèka budhu'ân nè. Bank nèka tang paotangan ngala' budhu. Manabi bank konvensional. Tapè kan bâdâ bank syariah mangkèn. Mon tèngkana terlepas dari panèka syariah atau konvensional, manabi ampon la seperti biasanya akad panèka. Èngghi panèka akad tang paotangan sè ngala' bâjârân lebbi jhâ' mola. Anèka dusana dusa rajâ nèka. Bânnè dusana kènè'. Sabâb nèka riba. Dhâddhi riba panèka dhâddhi jhâlânna kajhubâ'ân, 73 kajhubâ'ân. 73 bâng-labâng. Minimal, minimal. Nèka padâ bân sè zina dâ' ka ummina, ka ibu. Nèka sè palèng ringan, nèka. Sè palèng ringan nèka padâ bân dusana azina ibu. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Azina ibu nèka lebbi rajâ dusana ètèmbhâng bân azina tatangghâ. Wa inna arbar, iki. Wa inna arbar riba irdul rajulil muslim. Pon. Dhâddhi, riba, bhârâng riba nèka mon mènta bâjârân. Kecuali manabi akad teppa'. Akad teppa'. Mon akad teppa' sesuai kalabân hokom-hokom Islam, èngghi tadâ' ribana jhâ' mola èngghi ta' masalah. Kèng ghun sè biyasa manabi bank nèka mon bank konvensional ghi pon la biyasa jhâ' ngala' budhu'ân panèka. Èdhâbuwâghi nèng hadis polè, "Dirhamu riban ya'kuluhur rajulu wa huwa ya'lamu asyaddu min sittin wa thalathina zinyatan." Sèttong dirham dâri bhârâng riba sè èkakan, padahal onèng jhâ' ghânèka bhârâng riba èkakan ghânèka. Nèka lebbi sara dusana ètèmbhâng bân azina 36 kalè. Lebbi jhubâ', lebbi berrâ' sèksana ètèmbhâng bân azina 36 kalè. Abbhu. Nèka sadirham nèka. Mon pasana nèka bhâi rèn-arèn. Bârâmpa nèka? Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Anèka nèng è dâlem kètab Majma'uz Zawaid. Hadis riwayat At-Tabrani è dâlem kètab Al-Kabir. Bân jhughân riwayat Imam Ahmad. Anèka mon onèng, mon ta' onèng dâremma? Nah, tèngghu ghâllu. Ta' onèng nèka karana kèng ta' ajhâr, sè ta' ajhâr aghâma, sè ta' onèng ajhâr ka madrasah-madrasah, sekola'an-sekola'an aghâma. Pagghun asakola umum malolo. Amun kèng asakola umum malolo tekkal ta' tao, pagghun ghânèka padâ dusana. Alebbiyân dusana. Bân azina 36 kalè. Mon kèng orèng panèka, napa nyamana ta' ajhâr, jhât. Ènthèng ta' ajhâr. Bânnè kèng tadâ' madrasah-madrasah bânnè tadâ'. Pesantren-pesantren bânnè tadâ', kèng jhâ' lakar ta' kencang. Nèka padâ nèka dusana nèka. Mala dusa du kalè nèka, dusana budhu bân dusana terjerumus dâ' ka bhârâng riba nèka. Nèka è dâlem kitab Maraqatul Mafatih. Dirhamu riban ya'kuluhu rajul wa huwa ya'lamu, ay annahu riban. Wa kadza illam ya'lam lakinnahu qassara fi ta'allum. Sè kèng jhughân neng ta' onèng mon tèngan jhâ' ghânèka riba, kèng jhâ' lakaran orèng nèka jhâ' ènthèng, jhâ' ta' ajhâr, ta' ajhâr aghâma, sehingga ta' tao jhâ' ghânèka riba. Li'annal a'immata alhaqul muqassira bi tarkit ta'allum al-wajib alaihi ainan bil alim. Sabâb orèng nèka, imam nèka ampon la para imam, para ulama, nèka madâ'âghi orèng sè ènthèng ta' ajhâr dâ' ka bhârâng sè wajib ain, nèka èrèken onèng kakabbhi ghânèka pon dusana. Onèng kèng èlakonè padâ bân sè sanèka. Dhâddhi artèna padâ dusana bân sè azina 36 kalè. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka bânnya' ancaman-ancaman bagi pelaku riba nèka, sanget rajâ ancamanna nèka. Èghun nèka ampon la, napa nyamana? La dâpa' katos-ngatos, napa nyamana ghi? Buka ghi. "Wa ahallallahul bai'a wa harramar riba," dhâbuna Allah Ta'ala. Èhalallaghi bân Allah Ta'ala menjual beli, kèng mon riba èharamaghi. "Alladzina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumul ladzi yatakhabbathu syaitanu minal mas." Orèng-orèng sè ngakanan riba, arè ta' ghu'-lagghu', ta' bisa jâgâ, jâ. Kecuali pajâgâna nya' orèng sè kasoropan sètan, sempoyongan. Tidak remma, labu, labu, labu malolo sini. Kemudian polè riba panèka maèlang kaberkatan, "Yamhaqullahu riba wa yurbis sadaqat." Allah Ta'ala nèka maèlang kaberkatanna riba bân masubur dâ' ka sadaka. Mon sadaka orèng nèka èkasogi, tapè mon riba, panèka èkalaèt. Bân polè orèng nèka ngakanan riba nèka berarti nèka aperrang bân Allah. "Wa illam taf'alu fa'dzanu biharbin minallahi wa rasulih." Mon bâ'na ta' endâ' ka lang-langan kaangghuy nyèngghâ dâri riba jârèya pagghun bhâi ghi' ka riba, maka ketahuilah sèngko', ya mola, sè aperrang, sè merrangè Allah, sè dhâddhi mosona jâ' mola bân Rasulullah sè dhâddhi mosona. Na'udzubillah. Tsumma na'udzubillah. Bân laghi' bânnya' hal-hal ancaman-ancaman dâ' ka orèng-orèng sè ngakanan riba. Moga-moga saos èparèng salamet. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah. القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا فرجه. اللهم تقبل منا ما عملنا من الصلاة في هذه الساعة وأوصل ثواب حاجة واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة ومغفرة دائمة إلى يوم القيامة. إلى حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته وآل بيته والتابعين وتابعي التابعين وجميع الأنبياء والمرسلين والأولياء والمقربين والأئمة الأربعة المجتهدين السادات الصوفية المحققين والمفسرين المحدثين الأصوليين المناطقة والفقهاء والنحاة والبلغاء والقراء والمؤلفين للكتب الشرعية ما كانوا المربين المعاهد الإسلامية أساتذتنا وأساتذة أساتذتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، فاجعلها فداء لهم من النار، وعتقا لهم من النار، وفكاكا لهم من النار، وحجابا لهم من النار، سترا لهم من النار، وفوزا لهم بدخول الجنة. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعل قبورهم رياض الجنة ولا تجعلها حفر النيران. اللهم اجعلهم في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية. وقيل لهم يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walhamdulillahi rabbil alamin. Insyaallah kita tapangghi polè lagghu' pagi bân lagghu' sore polè, insyaallah. Moga-moga saos. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh.